Azul Dda Muḥend, azul leḥbab. Donc voilà, aql-i rziɣ tamurt n Paris, donc 19e. Xedmeɣ-awen-d kra n ttṣawer, ncallah d tid ad ken-iɛeǧben. Donc deg yiwen n lpark akken umi qqaren le parc du Butte du Chameau, donc di 19e, yecbeḥ aṭas. Donc ncallah ttṣawer ad ken-iɛeǧben, s wakka ad ken-ǧǧeɣ di lxir d lehna, ad wen-d-iniɣ ar tufat, bqaw ɛla xir. Atna les canards di stocking tura, twalaḍ? Netta deffir n transfert. Si lula ma d-din tqacuct-in, ad twaliḍ awsar bien, c'est un plaisir. Ay atmaten, la carte postale. Ani brakin. Dagi ad twalim ibraken, les canards, ad tettqerrib ciṭuḥ. Atna. Bon, beɛden, yeɛni, ɛla kulli ḥal, ata yiwen iqerreb-d ar dagi. Ma yettɛumu am teflukt, tecbeḥ. At, yufa iman-is. Acḥal cebḥent ttṣawer-agi, mbeɛd. Akka twalim akka, dagi aussi yella un petit lac, après akin d la ville, donc tin d taqenṭart, ad awḍeɣ justement ma d taqenṭart, tin diɣen, ad filmiɣ ciṭuḥ, voilà. Donc dagi d ijeǧǧigen akk lkul, parce que aql-i d tsawent i lliɣ, voilà. Donc aql-aɣ sur le pont akken awen-d-nniɣ, voilà. Atan acḥal yecbeḥ umkan-agi. Donc ata le pont-nni, anda ibedda.